lah, gila. Tadi ya gratis. No. Tapi joki handal nih. Mas Evan kapan bisa bareng-bareng kesini sama anak-anak? Kapan Mat? Kapan? Pulang banyak. Ayo ke depannya nggak bisa lagi. Pantai ini pantai. Ajar terus. Ya. Main trip coy. Belakang. Ekstrim. Ditampil muntah nih kata gua nih. Aduh. Gila lu men, keren banget bro. Keren banget deh. Megangin gilanya capek ya? Histeria ini. Histeria. Nona. Mulut gua acak-acakan lagi. Gila. Hah? Iya bang, gunungnya kok. Salam coy, keren coy. Kalau itu kabut bang. Halo. Gila keren. Wah, keren banget ini. Keren banget. Gila lu men. Dalam banget ya 10 meter. Oh 80 meter gila. Buset, tangan gua udah lemes banget. Oh iya. Jadi desa mati berarti ya bang? Desa yang hilang. Last relax. Ini coy, berhenti dulu coy kita coy. Anjing bone. Tak rusak. Sabar sak. Oh bang. Foto dong. Ini foto. Gua aja HP-nya. Ini dong. Gue lagi video ini. Ya, video. Halo. Halo. Keren ya. Gila lu. Kita lagi off-road nih. Yang atas dong. Atas dong. Perjalanan nih. Otot gue tambah gede nih. Gila lo. Ntar Sena gue suruh depan ah. Nah di belakang, di depan gak suruh nih. Skateboard, udah gitu gua tadi di pinggir. Terus gua badannya kepancing banget. Joki mahal. Anjing, joki gua ngalahin lu. Aduh, buset dah. Joki gue joki mahal. Dia jokian gua paling pertama terus. Oh gua gila ekstrim. Dari ngepur baru bawa mobil nih. Gila keren banget ini. Pada. Keren banget. Kurang aku. Bengker. Angker. Bangker. Itu apa sih?
Yang tempat perlindungan itu tuh. Boleh bang kalau ada letusannya. Yo yo. Oke bang. Boleh foto-foto juga nggak? Boleh. Kita masuk parkir nih bang. Bentar, Hey, bentar kita masuk. bunker nih. Kita masuk Masuk bunker coy. Soalnya yang merah tuh. Bentar dulu ya. Assalamualaikum.